Huh? Oh no! Bibilin mo na, David. Bibilin mo na. Ha? Bibilin mo yung bahay. Ayan. Oo, bigyan na yan. Oh shit! Oh shit! Wish ko lang. Bibilin po ni David yan, yung bahay na yan. Wish ko lang. Bye, David. Anong pangarap mo, David? Bilhin yan. Ha? Bilhin yan ayun. Bibilin yan pag... Pag nanalo ako sa loto, mamaya. Oh no! Taya tayo, taya. Wow!